Khai le tuni-in ah i vekin ah dingto ni inla, Pasian thu lamah pai nuam i hih manin ah, tuni-in ah ni tawp ni zong hi in, ahi hangin ah tuni a hong kigen ding thu pen i nuntakna ah tawpsak lo ding hi hang. Amen. Tuni-in ah Pasian kammal hong pulak ding a tapa Sia Go Deih i hong paito phot hen o. Khutbetna tawh muak ziahziah phot ni ni. Tuni-in ah amah a zang ding Kha Siangtho muak ziahziah ding hi hang. Amen. Tuni-in ah PYA khawmpi a tawpna hi mah taleh amah kiang pana hong luang ding Kha Siangtho hilh kammalte tuni-in ah eite a dingin ah a nungta tawntung dingin ah tuni-in ah hun, thungaih zong siam ding hi hang. Amen. Tua ahih manin ah aman zong Kha Siangtho in ah na sem ding a, zani a gensa a bante zong tuni hong zom lai ding ahih manin ah Kha Siangtho Jesu le amah i muak nangin ah khutbetna tawh hunte amah pia hi ni Jesu min. A masa in i biak Topa Jesu tungah lungdamna ka ko hi. Topa in minthanna tang ta hen. PYA makai Sia Lampi le a lawmte khempeuh tungah zong ko teng tangin ah lungdam a ko hing. Inntek pawlpi hih biakinn a nei Sia Mang Khup le a naseppi local church board le pawlpi mite tungah zong nakpi takin ah lungdam ung, lungdam ung ko hi ung. Topa in thupha hong pia ta hen. Bek tham loin tuni-in u le naute zong hong mu ka hih manin ah nakpi takin ah lungdam hong ko hi ung. Topa in thupha hong pia ta hen. Upa Kam Ngaihte nupa Tuimang ah kum 15 sung amah local chairman hi-in ah Topa gam le pawlpi a ding na sepkhoppi hi-in ah tutung kong phak takteh hih khawmpi lah sim keimah mah zong ngai manin ah a nupa un hong pai manin zong, Sia Tuan Pu nu hi taleh, PYD lote tungah a zaw deuh in ah amau hong paina a tuam deuh ahih manin ah a gen hing. A kuamah tek tungah lungdam hi ung. Bek tham loin tuni-in PYA board-te i vaihawmna tawh lai-up zong nong piak manun ah lungdam hi. Topa'n lem a gelna bang dan hiam cih kithei lo a, ka visa ngah tan uh tu dong kithei nai lo ahih manin ah, tua ahih manin ah, mailamah Topa'n hun hoih hong piak a, ahi a leh tua hih lai kimuhpih khempeuhte kiangah hong zin kawikawi ding hi ung, kimusan ding hi ung, cih hi hang cih tua hong pulak hing. Thu masa lungdam ko ding tampi gen nop om hi mah taleh Pasian thu taktak pen gen tam nuam ka hih manin ah, thu masa tua zah ci ni. Lungdam a nuam tak na tu vua le. Pasian kammal sim nadingin ah Thubulphuh Johan thumna, Johan laikhak thumna, sorry, thum le li hi-in ah, hihte ah a lian khat cih bang om lo manin ah, thum le lina, nang in thuman thutak na zuih mah bangin na neihsa thuman thutak ute, unaute in hong pai-a teci hong pan uh ciangin ka nuam mahmah hi. Ka tate in thuman thutak lam a zuih thu ka zak ciangah ka nuamna sangin nuamzawkna a om kei hi. Mate a tawpna 28:19, Topa Jesu vaikhakna kammal hi. Tua ahih ciangin note vak kawikawi unla, mi khempeuh nungzuite na suahsak khit uh ciangin Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Sawltak a lian 2, a neu 38 panin ah 41. Sawltak a lian 2, 38 panin ah 41. Peter in, na mawhnate uh kisik kik unla, na vekpi un mawh kimaisak nadingin Jesu Khrist min tawh kituiphum un. Tua bang na hih uh leh Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh kiciamna in note le na tate uh ahi zongin, gamla a om Topa i Pasian in a sapsa mi khempeuh a ding ahi hi. Hih gilo khang mite lak panin kigumkhia un ci-in thudang tampi tawh a hansuah a thu a hilh hi. Tua thu a mang mite in kituiphum uh a, tua ni-in mi 3000 bang a kibehlap uh hi. Efesa khuate kiangah Mi Siangtho Paul laikhak a lian 4, a neu 5 le 6. Efesa a lian 4, a neu 5 le 6. Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek mah a zangkhawm i hi hi. Mate a lian 16, a neu 18. Mate a lian 16, a neu 18. Topa Jesu kammal ngiat hi. Ken kong ci-in ah, nang Peter na hi hi. Hih suang tungah ka pawlpi ka lam ding hi. Hell khua kongkhakte in tua pawlpi a zo kei ding uh hi. Vantung gam kong honnate nang kong pia ding hi. Nang in leitungah na hen khempeuh vantung gamah kihen ding hi. Leitungah na phel khempeuh vantungah kiphel ding hi. Tuni ka thugen ding pen Jesu thu hi-in ah, thu taktak gen sawm ing. Hih sunga omte hi ta leh a tuamtuam pana a za ding khempeuhte beltakin hong ngaihsak un. Hih thu na zak a, na tel a, na up nak leh na upna tawh kisai-in na lung hong muang ding hi. Tutung thu masa neu kha gen lai nuam ing in ah, ka lung uh dam mahmah uh ahih manin ah, Pi Uai e makaite tungah le hong paikhawm khempeuhte tungah kong piak theih duh a dang om lo ahih manin ah, no lam panin ah na senpi vua leh Doctor Zam Nu hong nutsiat ding hi ung. I vekpi in khut beng ni. Zogamah, i pianna khua le tui i gamah lungdamna thu gen a cialpi i bawl takteh a kinakzat mahmahte lakah Siamah Lian Nu hi a, bangbang hi leh ci-in ah district phalna mah tawh kong paisak uh a, no lam panin ah a khua nong ngen lo-in ah tu dong tamsuaksak hi uh teh. Tutung pen a khuan ken hong piak ahih manin ah, tangvalte a hun zong honkhat om na hih manun ah, doctor khat, lukhum kangkhuk a bel khat, tua tak ciangin ah pilna bek hi lo-in ah Pasian phatna nuam a sa khat, PYA ten mo in na nei lecin uh hoih ding hi. Ahi zongin khat bek a ding hi thei ahih manin ah na kituhbawl kei un. UPC pawlpi Zomite pen Mangkangten hong bat het loh khat om hi. Mangkangte ei mai pek kum tampi a UPC suak hi napi-in tu dongin lukhum kangkhuk, Korin masa lian 11, a neu 2, 5, 16, tua thu tu dong thei loin, tel loin zang nai lo hi. Zomiten Kha Siangtho in pawlpi a phuh bekin hih kitel pah a, tua ahih manin hih tawh kisai-in amau sangin madawk zaw, amau sangin Topa khan hong theisak masa zaw ahih manin amau a zat ding hi lo, ei ah amau hong zuih ding hi. A kitel tam maw? Tua hong nutsiat nuam ing. Sangmangte Zogam ah hong pai lai, hong tun lai-in Gupna thu ABC bek hong hilh a, a gawm ding ei hong nutsiat hi. Kum bangzah hiam khat tak ciangin ah amau hong hilh loh kamtuam paute, kha sung bualnate Zogamah tuate ei tung panin ah kha hilhna tawh hong pai tawm hi. Khat veivei midangte tungah kinga lua thei i hih manin ah eite kingakna pen Jesu tung hi. Eite hong makai pen Kha Siangtho hi. Kha Siangtho a kimakaihsakte hi hang, Topa minthanna ngah ta hen. Tunin i gen ding thu a gen to hi pah ni. Topa Jesu i mawhna tangin si-in, kivui-in, a thawhkik ni-a kipat a kisim to ni 50 ni pen Pentecost ni kici hi. Tua ni a thawhkik ni pana a kisim to ni 40 sung pen Pentecost ni pana kipat rapture kikal a i up dan ding, i kituiphum dan ding, Kha Siangtho i san dan ding, pawlpi din dan ding vaikhak hun kici hi. Tua pen Thuciam Thak ni 40 le zan 40 pen Olive mualah hong piak hun hi a, Thuciam Lui, Thukham Lui Sinai mual tungah ni 40 le zan 40 Mosi tungah a piak mah bangin ni 40 le zan 40 hih Thukhun Thak, Thukhun Thak, tuhun updan ding Thukham Thak, Thukhun Thak hong piak pen ni 40 sung hi. Hong piak Lai Siangtho khatna gen pah ni. Mate lian 28 a neu 19. Leitung khempeuh ah vak kawikawi unla, mi khempeuh nungzui suaksak in. Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh tui sungah phum un. Hih in Topa Jesu kammal ahi hi. Zomite in i telkhelh loh ding khat hong gen nuam ing. Pa, Ta, Kha tawh na phum un cih kammal zang lo hi. Zong om lo hi. Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un cih hi hong vaikhak pen. Mizo kamah Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim hming ah chuan baptis ula, a min ah phum un mah hi. Tua pen phum pah ding hi lo hi. Kha Siangtho hong tun teh Kha Siangtho in hong hilh ding hi. Johan a lian 16, a neu 12 pan 13. Mate, Manta, Maku. Maku a lian 16, a neu 15 pan 18 kikal vaikhak kammal hi a, leitung khempeuh ah vak kawikawi unla, mi khempeuh tungah lungdamna thu hilh un. Lungdamna thu um a tui kiphumte in gupna ngah ding. Topa, hong gum Topa Jesu kammal hi. A um lote tungah mawhna thukhenna thuak ding. A neu 17. Thu-um mite tungah hih na lamdang piang ding. 18, 19. Keima min tawh dawite hawlkhia in, kam thakin pau in, gulte manin, sihna gu dawnin, gimna thuak lo ding a, dam lote tungah khut nga-in thu ngenin ah damna ngah ding hi. I tanglak sawm pen lungdamna thu hilh ding, lungdamna thu umte tui phum ding cih pen a vaikhak Maku. Luka a lian 24, a neu 44 pek pan 49 simsuk ni in ah, khatvei Jesu in amaute 45 Lai Siangtho a theihna ding a lungsim honsak hi. Jesu in sihna thuak a ni thum ni-in thokik ding a, ama min tawh ci, Jesu min tawh mawh kisik kikna le mawh kimaisakna pen Jerusalem pan kipan ding hi. A neu 48 ah hih thu a theite cihna hi uh hi. 49, Pa thuciamna kong pia ding hi. Kha Siangtho a gen hi. Vangliatna na ngah matongin ngak un. Tua pen Luka doctor i gelh vaikhakna hi. Johan a lian 20, a neu 22 ah, mu ta, na sang ta un. Kha Siangtho pen san ding hi. Kha Siangtho pen nget ding hi. Luka lian 11, 13 ah ngen un, Kha Siangtho kipia ding hi ci. Mut, Kha Siangtho na sang ta un. Sawltak a lian 1 sung zong vaikhak hun hi lai manin ah, tua leng vaikhakna kammal om a, Sawltak a lian 1 a neu 4 ah, Jerusalem ah paisan kul la ngak un ci ahi. Sanggam, tunin vaikhakna kammal tua teng banah pawlpi vai. Mate a lian 16 a neu 18 ah, hih suang tungah ka pawlpi ka lam ding hi, ding cih takteh lam nai lo. Tua pawlpi hell khua kongkhakten zo lo ding cih takteh tua pawlpi hell tung lo ding, vangam tung ding cihna i khiatna. Peter suangneu cihna. Hih suangpi a cih pen Jesu a kigenna, pawlpi ka lam ding hi. A cih khitteh bang ci, Peter, vantung gam kong honna tawhtang nang kong pia hi, hi lo ahi ve. Kammal khat i khelh leh saupi kikhial. Tutung PYA te i sawlna hiam, Sia Suan Khup pen ka tun vuak kipat mawtaw tawh khuasung vakpih a mai ve. PYA board-te sawlna i din lamen ing na. A mawtaw pen hiah Mangte maw, Haulunte ah zang in a, khamtung ah ciahpih thei le ciahpih ding a hoih lua, a sang lua khat hi na. Tua ahih manin a PYA te vaihawmna tawh a hong vakpih Sia Khup tung hi ta leh mawtaw neite tungah zong lungdam ko aitang a ko hi pah uh. Ka gen nop bang, lampi a pai tak cianga hih Lamka pial ding pen kal mawtaw kal khat manlang a ciang madawk zel a ciang hong kolhpih den kei ve. Neu khan setkan khat a khelh pen saupi khial pah hi. Pasian thu gupna thu zong tua bangmah. Mal khat na khelh ngeingei a na kantan maw, tua hi kei na nutsiat ngeingei nak leh tampi kikhial pah. Tua hi cianga Jesu kammal bang, vantung gam kong honna ci leh khat bek. Vantung gam kong honna tawhtangte cih takteh khat sang tamzaw cihna. Tua vantung gam kong honna tawhtang loin vangam kilut thei lo manin tua tawhtang bang hiam cih pen Jesu in Johan a lian 3 a neu 5 hong hilh a, tui le kha tawh na suak kik kei leh Pasian gam tum thei lo ding ci ahih manin vantung gam lut theihna dingah tawhtangte pen Jesu i up khitteh tui le kha tawh suak kikna hi. Leitungah na phelte vantungah kiphel ding. Leitungah na hente vantungah kihen ding ci. Jesu sang, Peter zuh sang Jesu thupi zaw cih bang om thei lo. A thupi zaw hong gumpa Jesu in tua bangah Peter zuh nasem dia vaikhak ahih cianga, a Peter zuh i cih bang a mangte pen a Jesu thu umte ve. Samgi bang khen kei ni. Luka lian 24, 47 ah Jerusalem panin mawh kisik kikna le maisakna kipan ding ci-a Luka tungah Jesu in a gen pen Singlamteh tua hong tatkhiatna si tui kha, tua mawhmaina nasepna pen Jerusalem pan kipan ding ci-in ah Luka tungah a hilh pen, Jesu in hih pawlpi a din tak ciangin ah, Peter zu aw, lei-a na hente van ah kihen ding. Bangin hong hen? Mawhna in hen. Bangin hong khih? Mawhna in hong khih. Tua phelna pen bang mun pan kipan ding? Jerusalem a sisan nasepna pen, sorry, Calvary a sisan nasepna pen Jerusalem pan kipan ding. Hebru lian 9 neu 22. Si kibaw lo mawh kimaisakna om thei lo. Tuiphumna i cih pen sisan hangah tua tuiphumna om thei bek. Kha i cih pen tua Jesu sisan manpha hangin tua kha kingah thei bek. Tanglai siampi hun lai-in tua bawngsi, kelsi, tuusi, vakhusite tawh kum khatin khatvei mawhsutna nei uh a, hih lai-a sisan tawh biakpiakna a neihna mawhmaina pen hih lai-a mai loin siangtho pen munah mai. Si kibaw lo mawh kimaisakna om lo, si kibua mawh kimaisakna hua munah. Calvary bual tungah si kibua mawhna pen Jerusalem pan kipan ding hi. Hih in Topa Jesu kammal ahi hi. Halleluiah. Sanggam, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tuisuan a phum un a cih khit teh bang kammal zang? Ngak un ci. Koi munah ngak ding? Jerusalem ah. Bang ngak ding? Kha Siangtho. Bang hanga ngak ding? Johan lian 16 a neu 12, 13 ah Kha Siangtho hong tun teh hong hilh ding. Kha Siangtho ngak lopi a, Kha Siangtho hilhna ngah lopi a, Kha Siangtho ngah nai lopi a gospel pai ding kho Jesu in phal lo. Kha Siangtho ngah lopi a paita sema tuiphumna khong mi piak ding Topa in phal lo. Bang hang? Ama min lo kha lo a tuiphum ding lau lua Jesu in. Kha Siangtho ngak loin tuiphum le pen a min thei lo ding, phumkhial ding. Mate sungah genna, Luka sungah genna, Marku sungah, Johan ah genna pen a khiat dan uh nungzui 12te lakah khat pulsia ai gam ci leng 11te pen a khiat dan uh kibang lo ding, a san dan uh kibang lo ding, a up dan uh kibang lo ding. Tua pen upna tampi, tuiphumna tampi, san dan tampi a om ding lau ahih manin Kha Siangtho ngak un. Sia Michael in ah Manipur lamte palam a kici gospel hong pai in, Dalkhai khuathak le Zampi kikal ah kitun tuah lian. Nang kua? Lian Khan Lam. Koi lai teng? Manipur Lamka, Manipur Behiang saka. Nang bang hi? Gospel pai. Kua min tawh kituiphum? Jesu min tawh na kituiphum nai na ci na, kiphum nai lo ci. Mittaw le mittaw lam kit le ke na ke di cih sim ngei lo maw a cih le, tam gen kul lo, palam kap ci maw, kei va lamdang dan. Topa minthanna ngah ta hen. Pasian in a theihsak nopte a theihsak dan. Pilna tawh kithei zo hi lo. Siamna tawh kithei zo hi lo. Lai Siangtho sangkahna tawh kithei zo hi lo. Aw, nakpi taka hahkanna tawh kithei zo lo. Piancil pan Mangmuhna dong simsim tawh kithei zo hi lo. Tua bang hi leh pen ngak un ci lo ding, simsim un, kankan un ci ding. Topa in bang ci, ngak un Kha Siangtho. Ngak kim tek ding hi hang Zomite in, leitung buppi in. Tua hi leh Efesa a lian 4 a neu 5 tuiphumna khat bek cih kammal piang thei pan ding. Bang hanga Zomite lakah, bang hanga leitung Khristiante lak hih zah dong tuiphumna tam mah hiam? Pawlkhat ten theh, pawlkhat ten tak, pawlkhat ten phum, lawh dan zong a tuamtuam, Salvation Army te bang puansan khung in a pastor pan Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh kong tuiphum hi ci lut pheisak. Tui zang lo. A iang tuiphumna. Kha Siangtho ngak leng hizah tuiphumna om lo ding hi. Kha Siangtho ngak leng hizah upna om lo ding hi. Kha Siangtho ngak leng khangnote hizah in kinialna om lo ding hi. Bang hang maw? Efesa a lian 2 a neu 11 panin 16 sim leng, Jesu singlamteh tungah hong sih tak ciangin ah, mi pawl nihte pawl khat suaksakin, mi nam nihte nam khat suaksakin, Pasian nei lote Pasian hong neisakin, khatah hong gawm, tua Topan minthanna ngah ta hen. Ko pawl no pawl cih bei dinga, thangvan tual nuam lengkhawm ding aw e. Tua hun pen vantung gam tunte pawlkhat in sa. Kai lua, tua hi lo. Singlamteh pan Jesu hong si bek pen ko pawl no pawl a bei khin. Halleluiah. Halleluiah. Singlamteh bel manpha sa mahmah kai ve. Paul in Galati a lian 6 a neu 14 ah, kei kisak theih singlamteh hi ci ve. Bang hang? Minam, Judaism, thukham a zui zo, a hilh zo, ahihna a minam a kisak theihpih mahmah, tua pen singlamteh thu a tel tak ciang tua kideidanna bei ahih manin ah, mi khempeuh kiangah lungdamna thu hilh in leitung khempeuh a vak thei hi. Halleluiah. Sanggam Pentecostal pawlpite singlamteh thu thuk tel leng ut ing. Singlamteh thu i nuntakna sungah nakpi takin nuntakpih leng ut ing. Tua singlamteh na khempeuh gawm hi. Halleluiah. Halleluiah. Khangnote nungakte kha sungah hong kikham lai lo, deihtak bual lel un. Kha sungah deihtak a nong bual kei vua, no le no nong kihencip vua leh, Topan na pianna leitang vua ut le ut lo tawh kisai lo in pasal nei ding hong puakto kik lel ding hi. Hong sih ngaihsak lel peuh leh hua lamah pasal hong kipuakto kik ding a nang pen. Pasian hih lah nei zenzen lopi. Kha sungah bualin Topa sungah kidiah leng tua lai-ah nuntakna hoih nam kimom hi. Hebru lian 7 a neu 18 ah, thukham in bangmah kicingsak zo loin thahatna bangmah nei lo in paihkhiat in om hi ci. Kha Siangtho in thahatna nei in na khempeuh hih thei ahih manin tua ci tua ci gamta in ci hong kihilh kei ta leh Pasian phat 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 lel lecin nu le pa itna, sanggamte itna, nuntakna hoih, sianthona khempeuh Topa kha sungah kicingin om hi. Sanggam u le naute, ngak un cih hi i thu nihna subject. A Lai Siangtho mun en ni. Luka a lian 24 a neu 49. Pa thuciamna kong pia ding hi. Vantung panin vangliatna na ngah mateng un hih khua na ngak un. Sawltak a lian 1 a neu 4. Jerusalem khua paisan kei un. Kha Siangtho ngak un. Calvary le Pentecost kikala Kha Siangtho ngak ding thu pen tentan a pia mi tawm mahmah hi. Zomi sungah crusade bawla tua a hilh cian, sorry, cialpi bawla tua a hilh cian mi tawm mahmah hi. Tua hangin tampi tak tua pan kibat loh nang piang. Kha Siangtho ngak ding pen nakpi takin kisam mahmah hi. Ngak zawhna in thupha ngahna bek hi loin thuman thutak theihna hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Kha Siangtho ngak. Tua leh ni 40 sung lungdamna thu, gupkhiatna thu hilh a, Vaikhak a tuiphum dan ding a gente, pawlpi din dan ding a gente pen koi pan kipan ding? Jerusalem pan. Calvary pan hi lo. Calvary tungah nasepna khempeuh pen Jerusalem pan hoihtak a kipat theih nading ni 40 vaikhak. Ni 10 ngak. Jerusalem pan kipan ni. Hong theisiam un la, tu hong dawn pak ning. Sia Thang ta bang phawk in om ai se leh. Papa hong haih cei leh Sia Thang ta hong phawksak gawp e. Ngak cih. Sawltak a lian 1:14. En lai ni ei. Sawltak a lian 1:14 ah ni 10 sung, ni 9 sung ci ni ngak uh. A ngak uhte bangci ngak? Antang, thu ngen ngiat. Jesu vaikhak thute pen mittang kimu, kikhawl, maitang kituah a vaikhak ngiat pen khiatna nei lo hi leh tua bangah mihing thei pai leh pen Kha Siangtho ngak kul lo. Antang liangah thu ngen a tua bangah ngak kul lo. Amau pilna tawh kithei zo lo. Hanciamna tawh kithei zo lo. Pawlpi man, tuiphumna man, upna man, Kha Siangtho hong tunte hilh ding hi pan ahih cianga nakpi tak ni 10 antangin thu ngen uh hi. Lungsim kikhatin nakpi takin thu ngen uh hi. Lungsim kikhatin nakpi takin thu ngen uh hi. Sanggam u le naute, Khristiante sungah kibat lohna tam pen Calvary le Pentecost kal thu hi lel hi. Antangin dongin, a thu Lai Siangtho simna bek tawh kithei zo hi kei. Tentan tu sung i sinna bek tawh kithei zo kei. Sermon ngahna bek tawh, ngaihna bek tawh kithei zo kei. Antangin dongin sanggam, nakpi takin dongin. Kha Siangtho hilh ding hi. Kha Siangtho theisak ding. Topa minthanna ngah ta hen. Lungsim kikhatin thu ngen cih hoihsa ka hi. Pentecostal sungah tu sung kong bual uh takte hih munah khawmpi ah thungetna le Pasian phatna le Pasian thungaihna bek hi. Kigensiat hun ding om mahmah lopi. Mi hoihna la i gen man hun ding om lo, mi siatna la i gen man ding hun om lo. Nop cih taka nuam. Paita hi taleng, upa hi taleng, khami hi taleng, lungsim kituak a thungetna a tawm takte, leitung si le sa in hong depin i lungsim nin thei a, i nuntakna nin thei a, nakpi takin kha lamah kikia thei in, upna lamah a kithanem thei in, leitung si le sa in hong dep thei hi. Lungsim kitamzana thungetna, lungsim kitamzana biakpiakna, lungsim kitamzana phatna sungah thuk lut ding Topan thupha pia ta hen. Nakpi taka lungsim thungen loin ngak uh le bel kinak nial mahmah dih ven, tua sung maw, amau sandan updan kinialnial dih ven. A pilna uh suang lo. Kha Siangtho in hong hilh ding hi cih pen tua thungetna tawh tua ngen ngiat Topa minthanna ngah ta hen. Pasian kammal om mah bangin Pentecost ni, ni 50 ni Kha Siangtho hong kumsuk, hong kumsuk, hong kumsuk, hong kumsuk. Meikuang tawh kibang. Meikuang in zawh lah nei lo. Meikuang tawh kibang khiatna nei hi ve. Kha Siangtho pen meikuang tawh kibang gente ve. Mei a kuang sungah na hah, na koih o, zawh lah nei lo. Pentecost ni-in meikuang tawh kibang Kha Siangtho hong tung. Na tungah Kha Siangtho hong tun a leh meikuang tawh kibang. Tua in nang sem ding a, na nuntakna hong siangthosak ding a, na nuntakna hong khel ding a, na nuntakna hong nungtasak ding a, nang hong hangsansak ding a, nakpi takin na lungdamna hong khang ding hi. Kha Siangtho sa thupi zawm lo hi. Kha sungah bual himhim ding. I pianthak nai kei leh hong piangthaksak thei Kha sungah bual ding hiang. I lawp nai kei leh hong bual ding hiang. I thangah nai kei hong bual ding a. Na khempeuh kha sungah a kicing om a, meikuang tawh kibang in. Halleluiah. Nihna bang, leite kikhen in ci. James a lian 2, a lian 3na, a siahuai penpen lei hi ci. Khut hi lo, khei masa lo. Leite kikhen ci. Kha Siangtho na ngah le pen na lei, na kampau hong kilamdang pah ding hi ve. Na uk hong kilamdang pah ding hi ve. Leite hong bawl pha ding hi. Na kamte hong bawl pha ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tom gen nuam i man tua lam, Khristian nuntakna tawh hong meh kha zel ing inah, gupna thu paipi a gen nuam ka hih maninah, Kha Siangtho hong tung. Kha Siangtho hong tun takteh amaute Mangpau in a pau uh hi, hi lo ai ve. Amaute Kalapau a pau uh hi lo ai ve. Kam tuam Kha Siangtho pau in a pau uh hi. Topa minthanna ngah ta hen. Kha Siangtho a ngahte amaute kam tuam pau in a vekpi tungah tungkim hi ci. Talent hi lo. Kam tuam talent hi lo. Kha Siangtho a tunte amaute tungah tungkim hi ci. Kam tuam a pau ziahziah dingin, a cil zat vet lo dingin, kha la a cil va zat vet lo dingin, a sa ziahziah ding Topa thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ni pen Peter zuh le sawltak 12te tungah pawlpi ding ding ahih maninah khatpa pen mangthang om lo. A khatpa laih lo a 12 tungtawn a ding thei lo i cianga Joshua a lian 5 sung, a lian 4 sung khong i sim takteh 12 tungtawn inah Jordan gun kan inah ciaptehna bawl a, Kumpite masa lian 18 sung i simte 30 pan simsuk leng biakpiakna Elijah a bawlte suang Israel 12te etsakna in lama tua pen biakna hing a kicih mah bangin pawlpi dinna ding pen nungzui dinna ding 12 tungtawnin Mate a lian 5, 4 panin a din mah banginah tu hunah pawlpi a dinna dingin kha hunah pen 12 kisam ahih manin amah Judas Iskariot tangin Matthias le Barnabas teel a, Matthias sin ngan 12 pha uh hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua tak ciang Kha Siangtho ngah, Kha Siangtho. Aw Jesu, a Kha Siangtho hong leng Jesu, Kha Siangtho hong tung ta. Kha Siangtho hong tun takte lungdamna thu gen nuam lua. Jesu Topa ahihna gen nuam lua. Jesu Gumpa Topa Pasian ahihna gen nuam lua. Peter zu hong ding Topa. Peter zu hong ding to. Joel a lian 2, 28 ah, hun nunungte mi khempeuh tungah ka kha ka bua ding a cih pen tu hun hi. Na tanu na tapate un aw mangman dinga, putek putekte in mangman dinga, na nungak tangvalte in thu hilh ding hi. Tua ahih man hun nunungte ka kha ka bua ding a cih pen tu hun hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Dingto 30 le a lian 2, 36 Salmon. Topa Jesu pen Topa le Khrist suak khin zo hi. A za mite pen om thei nawn lo. Aw Jesu pen Topa hi maw? Jesu i ci pen Khrist hi maw? Jesu i ci pen kumpi hi maw? Jesu i ci pen Pasian hi maw? I gumpa i Topa hi maw cin Jerusalem pan mawh kisik kikna kipan ding a mawhna uh kisik lua. A lungsim uh kitamzan. Nakpi takin amau le amau kipulak. Tua pen tuusi, kelsi, bawngsi, vakhusi lo. Mawh nei lo Jesu sisan hangin tuanin amaute a mawhna kiphawkin Jesu zuan uh hi. Topa minthanna ngah ta hen. Lungdam tak ung ei. Tun ko Jesu gumpa honpa sang mawhna kisik kik ci leng bangci gamtat ding ci Peter zu le sawltakte tung a dong. Ei tua cialpi bawl pawl hi leng a, Vantungah na min kikhum zo, gupna ngah zo ci, zia to zo, diang o ci. Teci pang o ci. Tui le kha tawh suak nai lo pipi. Ei thu a, ei a gumpa lah hi hiau lo. Pia ziauziau. Peter zuhte sangkahna lian pen Jesu tung hi lian ahih cianga, ni 40 sungin Kha Siangtho hilh lai ahih cianga, amau theikhial vet lo. Sisan teci pang ci a, zan a ka gen, Johan masa a lian 1 a neu 1 ah, si le tui tawh hong pai Topan Jesu Khrist hi. Si bek hi lo ci a, bek hi lo cih ta om lai cihna hi a, tua pen tui le kha hi. Halleluiah. Peter zong ding to. Na mawhna uh kisik kik unla, na vekpi un mawh kimaisakna Jesu min tawh kituiphum un ci. Amah hoihsak gen hi lo. Mi thangah nading gen hi lo. Kha tawh kidim man a lawp lua gen hi lo. Jesu Luka lian 24:47 ah, Jerusalem panin Kha Siangtho hong tute mawh kisik kikna, kimaisakna kipan ding a cih Jesu hilh ngiat, tentan kah khin uh ciah Jesu tua mi an gen. Kik hi liang ai. Kik hi liang ai. Na mawhna uh kisik kik unla, na mawhna uh hong kimaisak nadingin Jesu min tawh tui kiphum ciat un. Topa minthanna ngah ta hen. Topa minthanna ngah ta hen. Full stop nai lo. Tua bang na hih uh leh cihte om lai cihna. Kha na ngah ding uh hi ci lo. Kha tam lua. Johan laikhak masa nihna thumna, kha tam lua. Kha khempeuh um kei un ci. Kha ngah ding ci le bel lauhuai ngel ding vel. Tua thu um a Jesu min tawh kituiphum khin mite pen Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Hai, vekpi in khut beng ni. Tua laite khat tong la sin uh. Tua kinulnate. Aw, lungdam e. Na khangto deuhdeuh uh cei nuam hang e. Tua ni-in thu um a tui le kha tawh a suak kik mi bangzah pha? Mi bangzah pha? 3000. Bang hanga Peter zu sermon khat bekbek tawh mi 3000 thu umin tui le kha tawh suak kik? Bang hang? Bang hang? Bang hang? Jesu thuhilh banga hilh, Kha Siangtho ngak, Jerusalem pan kipan, na gen siamna tawh hi lo, na soi siamna tawh hi lo, na tentan siamna tawh hi lo, tua bangte tawh mintha ngahna a le tui takhang bang ding, a lawpna bei pah ding. Jesu hanga kikhelna, thukhung hanga kikhelna ahih leh tua a ngah ni a kipatin tua a uppa Jesu a la a, a pai dong, repsia dong, lawp suak ding, um suak ding, nungta suak ding. Topa minthanna ngah ta hen. Lawpna thupi mah, Pentecost ni a banga lawpna hi ta hen. Upna thupi mah, Pentecost ni a upna bang hi ta hen. Praise and worship thupi mah, ahi zongin tuate khempeuh pen Pentecost ni a thukhung tawh kituak ta hen. Halleluiah. A vaikhak laitaka Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh tuiphum un ci. A tuiphumte tua teng lo nawn lo. Jesu Khrist min tawh kong phum hi ci. Tua kikal hi ei, Khristiante buai mahmah. Zomite i Tulsa khuapi ah Sia Do Khup in dotna a dawnna ah Tedim pana ka etna, Zomi khempeuh kithutuak dimdiam ding hi lehang, kituiphumna pen Pa, Ta, Kha ci-a a min ahi lo ahi mil muala tuiphum sangin Jesu cih pen a min ahih manin tua zat tek ding pen kei thukim ing ci a ve man. A thukim peuh khut beng. Bang hanga Sia Do Khum tua bang gen thei? 90 maw, 91 kum maw khat a pianthak khit tek ko malsuang zangah kithuah kei uh kal khat. Kei tawh Sia Ful tawh ko thum. Jesu min tawh tuiphumna pen Sia Ful in vei ei ciang a holim in. Kei le kei ka kituiphum dih ci ven. Sia Do Khum in maw. Tuam pian mahmah mah maw. Ina kiphum le phum lo thei lo. A iang kiphum ding ahi lam a man thei. Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min pen Kha Siangtho hilhte thei ding a ci pen a man zong thei. A min in Jesu ahi hi. I biakpi in khut beng ni. Ka neu lai inah 80, 74 kum inah Sanglut Tuimangah Selbungte Pum Za Thang hial uh kam, Pum Khan Thang hial uh tua sang siapa. Tua pa hinah siapipa. Min fill up ding pian na pa min, na nu min, nang min. At thei nai lo kai cianga a ianga ong dong ei ve. Ka pa hai lo cianga bang atsak ding ka Thang, na pa min ci ven, bang atsak ding ka cin. Kei ka neu tung bek ka pa min thei pah. Thawng Zam. Na nu min bang atsak ding ka cin. Ka nu in sang siam hela min lo mai ning, Luan Za Cing. Kei min Go Deih Thang. Kei le ka Sia Suan Khup kikala Sia Nang Tawng. Na pa min bang atsak ding ka ci. Ka pa. Na nu min bang ci. Ka nu. Nang min bang ci. Nang min. Ka pa zong lungduai tak a sak le beng kha, khut khial kha mawk e. Na pa min thei lo, nang min thei lo, na nu min thei lo ci. Kei bel ka neu tunga kipat pen Pasian teel hin ka pa min thei pah, ka nu min thei pah, kei min zong thei pah. Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh cih pen buaina ding om kilkel lo hi. Pa, Ta, Kha tawh na phum un hi lo hi. Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh ahih cianga min tawh. Hilhcian kul lo, Jesu in gen Kha Siangtho hilh ahih cianga nungzui Jesu tawh ni 40 a kikhawl ngiatten Kha Siangtho in a hilhte Pa min tel lua, Tapa min tel lua, Kha Siangtho min tel lua, a min Jesu tawh phum. Topa minthanna ngah ta hen. Kuamah tuam ding hi lo hi, Kha Siangtho ngak khempeuh zat ding hi tua pen. Kha Siangtho hilhna tawh a tel a um khempeuh zat ding hi. Pawl thu hi lo hi tua. Jesu phuh pawlpi thu hi. Halleluiah. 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 Khangnote na tel baih ding inah Pa min cih tawh kisai inah Mate lian 1:25, Emmanuel. Ei kam in ei tawh Pasian omkhawm. Tua Pasian a omkhawm tua Pa pen a min 25 Jesu kiphuak hi ci. Pa min Jesu. Halleluiah. Mate lian 1:21 ah tua Tapa ama mipawlte mawhna sung pan gumkhia ding ahih manin a min Jesu kiphuak hi. Tapa min Jesu. Kha Siangtho min. Ngaklah lua uh cei guai. Telna in gupna ngah nai lo, upna in gupna ngahna. Paul uh pen Kha Siangtho vangliatna, Kha Siangtho in kappai a khel a nuntakna. A khel Kha Siangtho tua lungdam luai cia dian lo thei lo. Ci pah le zong hoih napi in Paul uh a tua dan hi lo. Mipil kha lam zong mipil ahih cianga tua a kikhelsak pa Kha Siangtho a min kua na hiam? Adonai, kua na hiam dong ahi ve. Kha Siangtho in, Kha Siangtho ka hi ci lo in ah, a min gen in, nong bawlsiat Nazareth mi Jesu ka hi hi. Sawltak a lian 9, 1 pan 18. Sawltak a lian 22, a neu 4 pan 8 kikal ah i mu hi. Pa min, i vekpi in dawng ni, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min. Min thum ahi na, min khat. Zekhariah lian 14 sung i sim takteh 4 panin simsuk leng, tua ni tak ciangin kumpi khat, Topa khat bek hi ding a, a min zong khat bek hi ding hi. Sawltak a lian 2, a neu 10 le, Sawltak a lian 4, a neu 12 hi zaw. Vantung, leitung, min a kici khempeuh lakah gupna min nih om hi. Hi lo. Khat bek om hi, tua in Jesu hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah min i cih pen Pa min a tuam, Tapa min a tuam, Kha Siangtho min a tuam cih bang lo in ah, tua Pa, Ta, Kha i cih pen tanglai Pasian mi bangin hong pian takteh Tapa kici a, tu-in Kha Siangtho hong suak ci-in ah, Korin a lian 15, a neu 45, 6 ah gen a, Kha Siangtho suak ci a, tua Jesu pen. Sawltak lian 16, a neu 7 ah zong Bithinia gamah pai ding phal loin, Makedonia pai ding Jesu Kha Siangtho in sawl hi ci. Tua ahih manin sanggam u le naute, min thum hi lo hi. Pa, Ta, Kha thum hi lo a, khat bek hi a, a min Jesu hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin bangbang hi leh Khristian a kici khempeuh in pawlpi din ni pen Pentecost ni hi. Sawltak a lian 2 panin, a neu 1 panin 47 kikal hi ci-in Lai Siangtho sangkahte le pastorte hi ta leh thu-um mi khempeuh in tua ni pawlpi din ni hi a ci lo khat zong om lo hi. Tua pawlpi din ni-in khatna sisan, bawngsi, tuusi, kelsi, vakhusi lo, mawh nei lo Jesu sisan hangin mawhna kisik kikin a nuntakna uh kikhel a, tua site cipang kici a, um kici a. Tua mite tui le kha tawh suah kik ding Jesu in a gensa mah bangin Sawltak lian 2:38 ah Jesu min tawh kituiphum a, tua takteh Kha Siangtho ngah a, Jesu pawlpi phuh ni-in thu-um mite in Jesu gumpa honpa in sangin Topa le Pasian in zong um uh a, tua a um mite in Jesu kei tang si kivui thokik lungdamna thu um a, kei tangin singlamteh tungah si tui kha teci pang thum hong pia hi ci-in letsong a kimin sangin um uh a, tua a um mite Jesu min tawh thu-um in kituiphum uh a, Kha Siangtho tang uh hi. Hih pen Jesu phuh pawlpi mite updan ahi hi. I vek a i up dih hi tua. Upna lo tawh gupna kingah lo. Sia Mang Khupte 84 lai hong pai lai kinial tam mahmah. Ken na sa lua. Kha Siangtho ngak kim leng hih zah in kinialna om lo ding a, upna tuamtuam san dan, thuhilh dan tuamtuam om lo ding a, gupna thu gen dan kibang ding a, up dan kibang ding a, kituiphum dan kibang ding a, pawlpi a tuamtuam ahi zongin i up dan kibang ding a, Topa khat, upna khat, tuiphumna khat a zang khawm cih hong piang ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. A thu in gen leng hi napi in Jerusalem pana a piang pen tuicim kici hi. Zekhariah a lian 13. Simpak ni. Zekhariah a lian 13. Zekhariah a lian 13. Zekhariah a lian 14 a neu 8 ah zong kigelh. Sim ni, hih Lai Siangtho khumsa lua mahmah. Tua ni hun ciangin David suan le khakte Jerusalem khua mite mawhna le nitna teng khempeuh a silsiang dingin tuinak khat hong kihong ding hi ci. Mawhna nitna teng sian nadingin Jerusalem ah tuinak khat hong kihong ding hi. Halleluiah! Halleluiah! Jesu pang pan a luangkhia si le tui, a mangpiak Kha Siangtho pen Pentecost in kihong a Jerusalem ah, tua pen mi khempeuh mawhna nitna pan a sian nading tuinak kihong hi ci-in Zekhariah a genkhol tangtung hi. Oh, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, lungdam luang Topa aw. Oh, lungdam luang Topa. Halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, amen. Oh, halleluiah. Hih Jerusalem pan a luangkhia gupna, hih Jerusalem pan a luangkhia mawhmaina, Jerusalem pan a luangkhia nuntakna, Jerusalem pan a luangkhia sianthona pen mi khempeuh, leitung mi khempeuh a ding a luangkhia Jerusalem pan a kihong hi. Nang a ding zong hi, sanggam, nang a ding zong hi. Mi pia ken, mi pia ken. Minam deidanna bei hi. Pawl kideidanna bei hi. Jerusalem pan a mi khempeuh a ding a luang hi. Oh, halleluiah. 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 Oh, halleluiah. Oh. Zekhariah lian 14 a neu 8 ah, tua ni hong tun ciang Jerusalem khua panin tuicim hong luangkhia ding a, tua ni hong tun a ci pen Pentecost ni hi. Tua ni hong tun tak ciangin tuicim hong luangkhia ding a cih pen nang, aw Israel-te a ding, Judah-te a ding, Gentile-te a ding, numei pasal a ding a tuicim hong luangkhia in Jesu tung pan a hong luang ahi hi. Halleluiah. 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 Ka lungdam hi. Hih thute ci pang ding a, hih biakinn sungah Topa Kha, Topa aw, na Kha Siangtho tawh nong sawl lungdam lua. Topa nong puak lungdam lua. Halleluiah, Topa Jesu na min kong phat masa hi. Ui, halleluiah. Ui. Judah, tua ni-in mi 3000-te nuntakna tuicim hong dawn a, hong luang a. Aw, tua ahih manin Jerusalem pan kipan ci ahih ciang a ban om lai cihna. A ban a bang, Sawltak a lian 1 a neu 8 ah Jerusalem khua pan kipan Judah gam, tua pen gen khin. Samaria gam, tun Samaria gam gen ding. Mate lian 10 sung i simte a neu 5, Samaria-te kiangah pai kei un, Jesu in ci hi. Damlote dam nading ahi zongin, mittawte khua mu a gupna ngah, mawhmaina ngah nading Jesu in phal lo hi. Pai kei un, ci. Ahi zong Jesu i mawhna tang singlamteh tawh sih tak ciangin, aw, Jerusalem, Judah gam bek hi lo, Samaria-te kiangah zong pai un. Halleluiah. Halleluiah. Tun kei tua tung pen Falamte kiang zong pai sawm kei, ka visa hun a tam leh. Halkhate kiang pai sawm kei ve. Nong paipih uh leh no Mangkang siam leh ciang a, Mangkangte kiang pai sawm kei ve. Bang hang, singlamteh tung panin minam khempeuh, leitung khempeuh, tua mahmah khum sang Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua lai-ah Philip lungdamna thu genin, aw, Samaria kahbiate kiangah hong pai, Jesu si kivui thokik, aw, si tui kha lungdamna thu, gupkhiatna thu, tatkhiatna thu gen a, Adam panin mimawh hih mawhna thaman sihna thu a hell sung tung ding hi. Tu-in Jesu sang un, Jesu um un, Jesu zuan un. Veina tak tawh, kingiamkhiatna tak tawh, khitui tawh lungdamna thu gen a Philip in. Aw, Topa Kha in zang ahih manin Samaria mite kikhelin, lungmawhna kisik kikin Jesu hong um uh hi. Lungdamna thu hong sang uh a, tua pen kigin bawl ni ci leng sisan teci pang a ngah uh hi. Tua ciang bek khol lo. A dang zong om lai. USA te dat khe zong dawng thei veve hi maw. Khen lia. Philip in ama khut ngei tawh tua thu-um mite Jesu min tawh tuiphum hi ci-in Sawltak a lian 8 a neu 16 ah i mu hi. Kha Siangtho ngah nai lo. Guai khat veivei Jesu sisan a i pianthak pen Kha Siangtho ngah kisa pah, kihilh mawkmawk hi. Jesu pawlpi Pentecost a dingte tua bang hilh ngei lo. A kim mateng a thu mah hilh. Philip in lah lungdamna thu gen a, tuiphumna ciang Pasian khan a zat hang, Kha Siangtho mite in a ngahna ding thungetsak a lawhcinna tua power nei lo. Tua Topa zatna letsong thupha ngah lo. A ngah lopi pen bang cih ding? A ngahte a sap kul. Jerusalem ah Peter zu le Johan sih ko in ko uh a, vantung gam kong honna hon ding pen Peter zu tung ap ahi thu in, Judahte tung bek a hong lo, Samariate tung a hon kul, Gentile-te tung a hon kul, minam khempeuhte tung a hon kul. Aw, Peter zu zong pai pahtal kolhpi tawh. Johan tawh tuate a tun takte, amau thu-um a Jesu min tawh kituiphumte tawh khut ngan thu a ngetsak leh Kha Siangtho ngah hi. Topa minthang ta hen. Samaria, tua khitte bang om lai? Gentile, leitung khempeuh ah Gentile-te tawh kisai-in Sawltak a lian 10 a neu 1 pan 5 ah Cornelia a kici innkuan om a, galkap kuan khat a uk. Jesu min tawh kituiphum nai lo, Kha Siangtho ngah nai lo, ahi zong thu um khin uh. A Lai Siangtho sungah innkuan kikhop hat lua ci. Citpiakna zong hat mahmah ci. Mizawngte huh in thunget zong hat mahmah in Topan a biakpiakna le a thungetna dawng ci. Ahi hang tui le kha tawh suak nai lo. Jesu hong pai le bel vangam lut theihna ding om nai lo. Ahi zongin tua bangah mi siangthote zin dodo, mi siangthote tawh kisai-a piakkhiatna ahite pen Topa lungdam lua ahih manin, Pasian gam le a dikna nasepna, Pasian gam zonna ahih manin, Pasian in a gam musak a, Peter zu sawlin tui le kha tawh suahkikna Peter zu in hilh hi. Topa minthanna ngah ta hen. I thu bulphuh ah Gai a kici om in ah, a tangthu ah zindo hat mahmah hi ci. Piakkhiat hat mahmah hi ci. Pasian nasem a a kipia a zin kawikawi mite, a kisap bangbang puansilh nikte na in sum le pai zong tua bangin ah tua tawh a manna sep semkhawm hi ci. Hih tangthu, hih thu bulphuh tangthu nasep peuhmah. A nuai tua pen a neu 5 pan 8 hi in ah, 9 pan 10 ah mi khat tangthu om leuleu in ah, Theophilus a kici hi khat. Tua pa pen zin la do nuam lo, piakkhiat la sawm lo, a piakhehte nangawn piak lo le gensiat thuah lai hi ci. Tua i thu bulphuh tangthu ah Gaius a kici lian in bel Gentile-te tung peuhmah piakkhiatna ngen kei un, sang kei un. Lungdamna thu i genna pen maikhak tuam ding. Tuate tungah nget kul loin ci-in ah zindona na khempeuh Gaius in Pasian min le a gamvei man hanciam ahih manin ah tua tangthu kiphat hi. Zani maikum hih khawmpi ah lungdam lote lungdam a, lawp lote lawp a i om theihna dingin na piakkhiatna uh ka zakin ka muh in pen ka lungdamna kigen thei lo hi. Hih bang om kei leh tua tungin tentan ko tua bangin pia thei lo ding. Zong gen thei lo ding. Sia Khai Lek in Pasian thu genin hih bangin khuang tumna tawh nakpi takin eite thang pia thei lo ding. Na sum piak manpha hi lo hia, na zindona manpha hi lo hia? Pasian gam le a mina ding Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Na ta in dawngkasa sum zanga zu le sa a zat pen ngaisa lo hi teh. Pasian a ding dollar 100 i piak pen tamsa mahmah hi. 1000 i piak tamsa mahmah hi. Bang hang? Manpha i man hi. Pasian a ding i piakkhiat manpha hi. Pasian a ding i sepkhiat manpha hi. Mangngilh siate, upat ziamte ten a mangngilh zongin, Jesu in ama min le gam a ding himhim i hihna khempeuh khat zong mangngilh lo hi. Topa minthanna ngah ta hen. Mate lian 10, 41 pan, mi siangtho a ngaite in mi siangtho thupha ngah ci. Mi siangtho i cih pen Pasian min tawh kalsuan khawng, i pulpit ah thugen mun siate khawng, upate khawng, kha nasem khawng, praise and worship, biakna lamah sungtang khawngte ngai mahmah lel lecin, it mahmah lel lecin, tuate tawh kikholhkholh nuamsa lel lecin pen Topan na tate a piangthak lo hong khitui luangluangsakte pen mi siangtho na ngaihna tungtawnin mi siangtho thupha na suan le khak tawh Topan pia ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Sunnote khawng hih banga Lai Siangtho sang kai lo hi, za khauh paina dang hi lopi. A pate a nute khawngin siateng nak ngaih mahmah hi ve. Amah ka tuiphum masak pawl ahi ve. I tuiphum mi khat hih bang khauh pai pen kiangtang mahmah hi ve. Zukham khai cai i muh deh bel. I lungsim khat duai zo loin sawt muh loh dingin si baih mai lecin hoih ding a cih nop a mina. Sanggam ka gen nopna bang, tua Cornelius Gentile-te innkuan in mi siangtho zindona le piakkhiatna le innkuan thungetna bawl le mi cimawh meigong tagahte le piangsualte tungah huhna piak pen a thungetna Topan za ahih man bang na sepsak, lei thupha bek pia loin a innkuan a Jesu min tawh kituiphum a Kha Siangtho ngah vangam a lut nadingin Topan Peter zu a vei lo pipi, a ut lo pipi a na sawl. Vei-a i paina bekah kilawhcing hi lo. Topa hong sawlna i pai kilawhcing zaw. Halleluiah. Mi zaknop i genna kilawhcing hi lo. Topa Jesu thu i gen kilawhcing zaw. Topa minthanna ngah ta hen. Peter zu pai. Topan hopih. Ken neu ci, sanam kip. Tua pen zusa sa le hua voksate pawl hi lo in ah, Judah mi, Samaria mi, Gentile mi, minam kip a genna. Gentile-te ui bangah kingaihsun, tuate kiangah pai ngei keng a ci a, Peter in nial. Jesu in bang ci, siang hi ka cihte siang hi. Pai in, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuate khong zu nene, tuate khong a nin luan siang kei na ci le Topa khan pai in. Tuate tungah a kisam zaw hi hong ci lai ding hi. Thu ngetsak in, a hih theihna ke antang in, zan giahpih in, Topa minthanna ngah ta hen. Tuate tua hong khauh sawl zaw lai ding. Peter zu zong vei lo pipi a pai in, nang nang kei na. Samaria-te kiangah nap tolh lianga, khitui luang lianga, kha baptaina kamtuam kha a ngetsak pen vei lopi a paina Gentile-te kiangah ngetsak kul lo, thu a gen phei le Kha Siangtho ngah hi. Halleluiah. Halleluiah. Amaute kamtuam in pau hi ci mawk ahi ve. Judah mite in Gentile-te Kha Siangtho ngah hi ci a theihna pen kamtuam pau a i pau man ahi ve. Kha Siangtho ngah, tui om lai. Ei banga Kha Siangtho ngahte tui kiphum lo nan kuan tui kham. Pastor tui kham khawng na hih khak le kidawm maw? Jesu in thu ma kituiphum den gupna ngah ding cing vaikhak in. I thuh pen i kituiphumna i maban ding hi na. Jesu sisan manpha i ngah pen tui i kiphum theih nading hi na. A Jesu sisan pen a tui kiphumna nialna neih sawm. A Kha Siangtho i ci pen kituiphumna i theih nading hi in tua nialna zat ding hi lo. Tunin sisan hangin kituiphum thei hi hang. Sisan hangin kha a ngah thei hi hang. Jesu sisan manpha i Topa minthanna ngah ta hen. Ei bangah Kha Siangtho ngahte tui kiphumna ding kuan tui kham cinah Gentile mite zong thal lupsan kituiphum hi. Hih cin kituiphum lo. Tuiphumna khat bek Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 A tawpna ah ci leng min siam hong sa. Paul uh hong kikhel, hong piangthak, hong pianthak bek khua khat ah ni thum tam hi lo, kum thum tam pah lian. Efesa khua biakinn ah thugen bek ngak hi lo, inn khat pan inn khat hilh, kingiamkhiatin itna tawh khitui luangin kong hilh hi ci. Late nambat 126 ah bang ci, khitui tawh khai cihte, tute lungdam a kikhona tawh buhlam puan ciat hi ci. Khamangthang mat nading khitui lo hi thei lo. Mi khat a lawh a kikhel nading khitui tawh khai ci tuh lo hi thei lo. Lungdamna thu gen ahih man lungdam a gen kul a, itna thu gen ahih man itna tawh gen kul a, Jesu i thuakna thu gen ahih man khitui tawh thu gensak kul hi. Topa minthanna ngah ta hen. Sawltak lian 20 a neu 20 sim leng tua bang Paul un na sem hi. Tua tak ciangin sanglam gam pan paisuk a, Efesa hong tun takteh thu um gup bang cia Jesu sisan tua mawk kisik kikhelna thu pen amah lo Apollos in na hilh khin hi. Tua mite pen tui le kha tawh suak kik ding bek kisam lai manin ah tua khua tun takteh Sawltak lian 19 neu 1 ah thu um mi mu hi ci. Tua thu um mite tungah bang kul lai? Thu um mite tua bang kisam lai? Tui le kha. Kha Siangtho na ngah uh hia? Kha Siangtho na ngah uh hia? A cih leh tuate zong nang sang tua thu um mite Kha Siangtho om cih lam zong za ngei kei ung ci bilbel. A ngah lopi ngah ung, thei ung cih sangah kingiamkhiat a, za ngei kei ung, thei ngei kei ung cih pen hong veiten hong hilh thei in zong nang sem thei zaw hi ve. Thei lo na pia thei khong kineih leu lo. Tua le Paul in a kha thu gen lo in a lamdang dan Paul dan tui thu hilh pah a nuai a. No na kituiphumna dan uh bangci dan ci. Kiphum khin ahih cianga Johan tuiphumna ngah khin ung ci. Lungdam e le, tuiphumna khat peuhpeuh a kibang hi na. Kiten theihna hi na, pawlpi lut theihna, mekhiat theihna hi ci lo hi na. Tua Johan tuiphumna i ci pen mawh kisik kikna. Jordan gun panin ah tua zei a ngawng kitan dong kikal Mate a lian 3 sunga tua hun a tuiphumna kha hun ah a hun kikhel thei lo a zangto huaihuai ci, ko pau taktak ah zangto huaihuai ci. Tua om lai dan hi. Pi Paul in tua pen tapa hun hi, Johan hun hi. Tua kituiphumna ding pen Jesu min hi ci. Sawltak lian 19 neu 5, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu a um thu um mite pen Paul in ama khut ngiat tawh tuiphum hi. Sawltak lian 19 neu 5. Bang kisam lai? Kha. Jesu sisan hang piangthak khin, lam thei diang khin, Jesu min tawh kituiphum khin, hun ci ngei lo. Jesu phuh pawlpite thugen dan kibang, a hih dan kibang, a cialpi bawl dan a vekvak kibang. Kha Siangtho a ngahna dingin a tungah khut ngan thu ngetsak hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Amaute Kha Siangtho ngan kamtuamin pau uh hi, vekpin khut beng ni. Zani i hun hawmthawh kei leng pen Kha Siangtho baptaina nget ding tua pen nakpi taka kiap kai ve. A yang ka hun ding pen minute 10 bek om ahih cianga tua hun pen ka sermon dan tong lem lo cia ken kei le kei ci le sa tawh khel in ka lungdam luatna Pasian in a ngimna bang tangtung tak sia lampi in Jesu min manphatna la in cih sa in tua sungah kha sung bualna sungah kitapzanna om in thu khat le khat kingetsakna om in Kha Siangtho tawh kidimna thak le kha baptaina a ngah thak zani pawlkhat Topa in hong pia hi, Topa minthanna ngah ta hen. Sanggam u le naute, tuni i thugen in upna khat tuiphumna Topa khat, upna khat, tuiphumna khat ci ahi hi. Pentecost in Jesu in a pawlpi sawltak 12 tungtawnin phut a, Jesu um cih pen Jesu sisan teci pang vangliatna a ngah hi a. Tua mite Jesu min tawh kituiphum uh a, Kha Siangtho ngah uh a, si tui kha teci pang thu. Tua pen Jerusalem Judah mite, Samaria mite lungdamna thu gen um, sisan vangliatna tawh kikhel. Jesu min tawh kituiphum, Kha Siangtho a ngah nading thu kingetsak ngah, si tui kha. Judahte le Samariate kibang. Gentile-te thu um, sisan vangliatna tawh kikhel ngah. Peter zuh tungtawnin Kha Siangtho, Pasian piak Kha Siangtho ngah. Tuiphum, si tui kha. A nunungah a piangthak Paul uh lungdamna thu gen, cialpi bawl, Jesu um. Sisan vangliatna, tuusi, kelsi, vakhu si lo, a vanglian mawh nei lo Jesu sisan um, tua vangliatna in khel. Tua mite ama khut tawh Jesu min tawh tuiphum, Kha Siangtho ngah, si tui kha. Tua man Lai Siangtho uh Topa khat, upna khat, tuiphumna khat cih pen minam a tuamtuam hi ta leh a vek un kibang hi. A gen pa tuamtuam hi ta leh a vekin kibang hi. Sanggam u le nau, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Topa khat in hong kipumkhatsak hi. Upna khat in hong kipumkhatsak hi. Tuiphumna khat in hong kipumkhatsak hi. Kha Siangtho khat dawnkhopna in hong ki-itsak hi. Tua pen thuman thutak ahi hi. Hih lampi na theih a ka lungdamna sang ka lungdamna lianzaw om lo hi. Nong lap kip piak uh leh lai nong piakte uh lungdam mah ing. Tutung kong paina tawh kisai in bangbang le gen ding tampi om ding hi. Aw, leitung thupha ngahna ding tampi om ding hi. Bangbang le gen dingte lakah tentan zong gupna thu mah. Tuni sermon zan ni le tuni te le gupna thu mah. Guai, hih leitung pen hau leng zawng leng a bei hun om ding a, a bei thei lo vangam mun i tun theihna ding hi. Aw, thuman thutakin hih thu hi cite ci kong pang hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Efesa a lian 2 a neu 8 ah Paul in laikhakin 62 kumin Efesa khuate, hoi, thumna hong hehpihna tawh gupna na ngah uh hi. Note gamtatna pha ngai lo, Pasian hong piak khong letsong hi. Tua a cih pen 54 kum kimin Sawltak lian 19 Paul in cialpi bawl a, Jesu um a, Jesu min tawh tuiphum a, Kha Siangtho um a, ngetsak tungtawn a ngah ngiatte a laikhak hi a, hehpihna tawh letsong a cih pen bang hiam cih leh si tui kha hi. A mittang mahmah tawh singlamteh tungah a si a mu. Johan in Johan masa a lian 5 a neu 6, 8 ah, si le tui tawh hong pai Topa in Jesu Khrist. Si bek hi lo, tui bek hi lo, kha bek hi lo. Si tui kha teci pang thum hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang gamtat pha hang vantungah lut ding hi kei teh. Nang i thalawh tha hi kei. Jesu singlamteh tungah hong piak letsong. Pentecost ni a tua pan hong luangkhia, nuntakna, mawhmaina, hinna, tua tuidam i cih pen Jesu tung pan hong luangkhia si le tui le kha hi. Sanggamte, Jesu um ding hi. Sanggamte, Jesu um ding hi. I up ding a dang om lo hi. I Gumpa in Jesu hi. I Kumpipa in Jesu hi. I Topa in Jesu hi. I Pasian in Jesu hi. I mawhna hong maisak in Jesu hi. I mawhna tang sin kivui a vangliatna tawh thokik Jesu hi. Amah um a si tui kha tawh teci pang thum nei a, hehpihna letsong a bukim a gupna a ngah mite la ding a vangliatna tawh hong paikik ding Topa Jesu hi. Halleluiah. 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 Tua ahih manin sanggam u le naute, tunin online pan a ngaite zong hi la, ngaite zongin nial dinga ka gen hi lo hi. Up dinga ka gen hi. Up dinga ka gen hi. Theihna, telna bek tawh gupna ngahna hi lo hi. Upna tawh gupna kingah hi. Na up ding uh a ka gen hi. Aw, leitung bei ding nai. Na nuntakna tawh a bei ding nai. Leitung sia, hun sia semsem hi. Bangbang mun a na om zongin lungmuanna om lo a, lungmuanna Jesu sung bek hi. Vantung gam i lut theihna ding sanggam, si le tui tawh kha tawh, aw, i vekpi in piangthak ni. Topa in i tan ciat ding thupha hong piaksak ta hen. Sia, lungdam sia. Na puan bang style zo nawn lo zia, za a kote nong vei. Lungdam taktak ei sia. Phamawh lo. Style, mi muhna style kei le zong Pasian muhna style semsem hi. Bang hang? Thuman thutak i genna hang hi. Mihingte mitmuhna style kei semsem le Pasian muhna na style semsem thei hi. Sanggamte, i siapa nasia takin ah tha le ngal hong sungkhia hi. Khangnote aw, mai-ah pai phei un. Hong kinawh mengmeng un, hun zong om nawn lo hi. I vekin ah a i thei sahsah mailam hong pai un, hehpihna tawh. Jesu um ding hiam? Jesu singlamteh zuan ding hiam? Sanggam i vekpi in pai un. I vekpi in pai un. A manlang in hong pai un, hehpihna tawh. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Thank you, Lord. Jesu ka Pa lungdam mah si ung maw. Jesu ka Pa lungdam mah si ung maw. Korintu sungah a lian 3na, 2na a lian 3na. Topa in Kha Siangtho hi ci hi. A nuai-ah simsuk lehang, tua Kha Siangtho in suahtakna hong pia thei hi ci hi. Lungdamna Johan a lian 8na sungah, "The truth shall set you free." Thuman thutak in ah hong henkolte henkolna tuamtuam panin ah hong suaktasak ding hi ci hi. Hong henna henkol, Satan i henkol pen bang hiam cih thei lo hing. Up theih lohna hiam cih ken zong thei keng. Bang tuamtuam in hong hen thei hi. Dam lohna in hong hen thei hi. Telzawh lohna in hong hen thei hi. Tua khempeuh Jesu in ah hong suaktasak ta hi. The truth shall set you free. Suahtakna i ngah ta hi sanggam. Khat, malkhat hong pulak lai ning, malkhat bekbek, malkhat hong pulaksak lai maw. Tuiphumna, Jesu min tawh na kituiphum nai kei leh bang tawh kibang hiam cih leh, zani-a inntek pawlpite in tengkol a lim mahmah a kihuan minte hong pia hi. Tengkol a ne ngei lote khat in ah hong gen in ah, na tengkol ci uh, lim na cih ci uh pen lim kei lua ci. Nih zong gai zo khang ci. Nang bang dan a ne ci. A hawng, a sin, a sahpi tawh ne ci. Kigai zo lo mah ding hi. Gai zo lo ding e tua. Nih a gai zong a khauh pai mahmah hi. Tu-in ah tuiphumna i cih pen a min hong kal napi in ah, a min Jesu i lawh kei leh, Jesu min i pasak kei leh, Jesu tawh sihna kivuina tangkhawm thei lo ding hang a, mopawi puansilhna ngah thei lo ding hang a, dena tengkol ne a hawng tawh sawlna dana direct a a zang ziau, a ne suk ziau tawh kibang ding hi. Tu-in ah sanggamte, tui zong om hi, a nungah tui kicingsak, tui kivungsak hi. Tui a kiphum nuamte a om zenzen leh a tamzaw zong kituiphum khin ni in ah, Jesu min tawh hih thu tel ta ing ei, a min hi ei, Pasian pen mi bangah hong piang in ah Tapa kici a, vantung kahto kik in ah a Kha tawh hong ompih kik in ah Kha kici ei ve maw. Pa, Ta, Kha Siangtho pen Jesu hi cih na tel theih leh, ka tel theih leh, Jesu min tawh tuiphum nading om hi a pualamah. Tu-in ah hun manpha hi. Hun manpha hi. Den ciang bang piang ding cih thei keng. Nang zong thei lo, ken zong thei lo. A hun om hi. Minute 5 sung khawng a na khentatna in ah tawntung tawntung hi ding hi. Jesu min a la nuamte in ah hehpihna tawh na khut hong lam uh om zenzen leh. Jesu min tawh kituiphum nuamte. Jesu min tawh kituiphum nuamte. A om hia? Thum vei dong ning ei. A om leh la a hoih hi ding maw? A om kei leh Topa makaih dan hi ding. Jesu min tawh kituiphum nuamte a om hia? A om leng gen vo, na gei-ate khawng maw? Jesu min tawh a kituiphum nuam om hia? Jesu min tawh a kituiphum nuam om hia? Phamawh lo, a om kei leh zong Topa a hun a maizia tawh makaih ding hi. Tu-in ah i naute, i tate, naupang penpen panin ah upa penpen dong a kha i ngah kei leh, tua kha na ngah kei leh Jesu tawh a kisai lo hi teh. Tua manin ah Kha Siangtho baptisena thu zong ko a tua mang ngetsak thei kei ung, Pasian hong pia leng pia hi ziau hi. Na kam na ka inla, Topa aw, na kha letsong lianpi hong pia in ci-in ah i vekin ah deihtakin ah awng dih hi hang. I vekin ah thu ngen dih hi hang. Halleluiah. I vekin ah khutte lamto in ah. Oh, oh, halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah. Huria pa ka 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 ria ta ta ta. Oh, hey. Oh, hara ta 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 ta. Minthannate le na khempeuh tangtawn tangtawn nang ahi hi. Nang bang vanglian pen, nang bang thupi pen, lei le thangvan minthannate le minthan. Oh, oh. Jesu, nang minthanna hi zaw hen. Nang bang thupi pen, lei le thangvan minthannate le minthan. Minthannate le minthannate le tangtawn, tangtawn nang ahi. Nang bang thu Minthannate le minthannate le. Minthannate le. Sai, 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 sai. Sai, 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 sai. Sai, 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 sai. Hey, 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 hey. Hallelujah. Hallelujah. Amen, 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 amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Damlo mite damna ngah ta hen. Halo mite hatna ngah ta hen. Hey, hallelujah. Oh, hallelujah. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Oh, oh. Oh, hallelujah, hallelujah. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Oh, oh, oh. Pen chana chai, pen chana ken, pen chana chai, pen chai chai, pen chai nen chana ken chai chai, pen chana nai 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 nai, pen chen ken chai, pen chai nen chai nen follow, pen chai nen chai ken chai lo, hey ha, hey, hey ha, hey, hey ken follow, nai nai, ken lo chai nen follow, hallelujah, hey, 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 nen chai, we can build him in made and chai, and lo, we can chai, nen chai, hey, ho, ho, hallelujah, ho, hey, amen, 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 hey, we in the little again, hey, hey, hallelujah, hey, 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 ha, hallelujah. Hey, cha, ha, cha, ha, hey, cha, ha, chai, cha, hey, hey, in the, in the, in me, we can tell all for chai, hey, hallelujah. Hey, hey, in, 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 Hallelujah. Hey, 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 sa, ha, cha, ha, hallelujah. The lover man mai kin the lover, the sun tai kin the lover. Hallelujah. Hey, ha, ha, amen, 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 mai, mai in the Lord, tai kin chi, we in tai de, in tai de la kin tai da, in tai, in tai, in tai tai, in tai, in tai, in tai lo, in tai in the Lord, hey, ha, hallelujah. Hey, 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 kin ti di tai di, in tai in mai den mai lo, in mai lo war ken mai. Hey, hallelujah. Hey, hey, mai den mai den mai kin di, mai lo war men mai den tai din di. Hallelujah. Oh, oh. Amen, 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 mai kin mai den tai di.